Si bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar unda mi lo bay, unda mi lo ta. Si bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar unda mi lo bay, unda mi lo ta. Por biba, Señor, dilanti di bo. Ta deseo di mi curason. Por biba, Señor, dilanti di bo. Ta deseo di mi curason. Si bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar unda mi lo bay, unda mi lo ta. Si bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar unda mi lo bay, unda mi lo ta. Oh, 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 oh. Mi no lo bay ningun lugar te ora bo yena mi di bo presencia. Ningun lugar te ora bo yena mi di bo presencia, Señor. Mi no lo bay lugar Si bo presencia mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar unda mi lo bay, unda mi lo ta. Si bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar unda mi lo bay y unda mi lo ta. Oh, si, Señor Jesus. Si bo presencia cu mi Sin bo no presencia, t'ey, Señor, nos no mi por bay. no por yega Nos no por yega, ningun nos no por, lugar Señor Jesus. unda mi lo bay, Danki, Señor, pa bo presencia. unda Danki, mi Jesus. lo ta. Oh, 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 oh. Cristo bo ta centro di tur cos. Cristo bo ta centro di tur cos. For di comienzo te na fin. Bo ta y semper lo ta Cristo. Cristo. Ku e ta e sentro di iglesia. Cristo bo ta sentro di iglesia. Oh, si, Señor. Tur rodia mester dobla i tur lenga konfesá ku bo ta Cristo. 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 No ta cumpra. Nada riba e mundu aki. Cristo bo ta e sentro. Tur kos ta rònt di bo. Cristo Jesus, bo ta sentro di tur kos. Bo ta sentro di tur kos. Sí, Señor. Gloria na Señor. Dios bendishoná kada un di mi rumannan. Awe mainta. Awo ban bisa Señor ku nos palabranan di un orashon i bisa Señor, Señor, bo ta e sentro di mi bida. Señor, danki paso bo ta, bo ta mi bida. Amén. Danki paso bo ta akinan awe mainta. Nos ta bai gradisí Señor pa su presensia. Amén. Tata marabiyoso, nos ta duna bo danki, Señor Hesus. Awe mainta, Señor, nos a reuní, Señor. Nos ta alabá bo, Señor, ku alabansanan, Señor. Pero tambe nos ta ekspresá, Señor, nos gratitut ku nos orashonnan, Señor. Nos ta presentando dilanti di bo presensia, Señor. Danki, Señor Hesus, pa bo presensia. Danki, Señor Hesus, pa bo presensia den nos bida. Danki, Señor Hesus, pasobra bo ta permití nos alabá bo, glorifiká bo, eksaltá bo nòmber, Señor. Danki pa e dia di awe, Señor. Danki pa nos famianan. Danki, Señor, pa bo presensia, bo miserikòrdia, bo perdon, bo amor pa kada un di nos, Señor Hesus. Nos ta gradisí bo awe, Señor Hesus. Tin hopi motibunan, Señor, pa nos alabá bo. Tin hopi motibunan pa nos glorifiká bo, Señor. Pero esun di mas grandi, Señor, ta ku bo presensia ta ku nos awe mainta, Señor Hesus. Danki, Tata marabiyoso. Gloria na Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Otro bes mi ta komendá boso. Nos ta kontentu, amen. Komendá e ruman ku ta banda di bo. E ta dushi pa nos komendá un ku otro, amén. Gloria na Dios. Mi ke invitá mi rumannan pa nos habri nos Beibel den e buki di Juan dieskuatro, nos bai lesa e palabra di Señor pa nos. Palabra di Dios ta marabiyoso, amén. Si escucha e palabra di un persona, un mama, un, un persona di nos famia, ora ta papia cu nos y e ta dushi, cuanto mas e palabra di Señor. Amén. Buki di Juan diescuatro, diescinco, nos ta bai lese te e diesocho, nos ta bai lese hunto, amén. Boso haye? Boso por confirma cu un amén. Buki di Juan, dieskuatro, diesinku, diesocho, nos ta bai lesa huntu. E ta bisa, Si boso ta stima mi, kiko boso mester hasi? Boso lo warda mi mandamentunan. I lo mi pidi e Tata, i e lo duna boso un otro Konsoladó pa e keda serka boso pa semper. Esta Spiritu di bèrdat, kende e mundu no por risibí, pasobra e no ta mir'é ni konos'é, ma boso konos'é pasobra e ta biba serka boso i e lo ta den boso. Amén. Lo mi no laga boso manera huérfano, lo mi bin serka boso. Amén. Mi rumannan, e luna aki nos ta papiando tokante, o nos a kuminsá papiando, i nos a bai skucha e palabra di Señor, di Spiritu Santu di Dios. Amén. I mi no sa kuantu di boso ta emoshoná ora boso ta skucha e palabra Spiritu Santu di Dios. Pero pa mi sí. Paso palabra di Dios ta bisa ku e obra di Señor, ora el a manifestá den den Jesucristo, el a paga pa nos pikánan. Pero ora el a el a bai bèk, el a bisa su disipelnan, Mi no ta bai laga boso boso so. Awor mi ta bai bin serka boso, pero den ya no pa ta serka boso, sino pa ta den boso. Amèn. Anto Beibel ta bisa, e mundu no konosé nan. E mundu no konosé e spiritu i e presensia di Dios, pero anos sí. I e presensia di Dios no solamente ta banda di nos, mi rumannan, e presensia di Dios ta den nos. Amèn. I ora, mi rumannan, e Spiritu Santu di Dios, i nos ta skucha es palabra di Spiritu Santu di Dios, e Spiritu Santu di Dios ta duna nos poder. Amèn. Spiritu Santu di Dios ta duna nos outoridat. Pero e Spiritu Santu di Dios tambe ta konsolá nos bida. Spiritu Santu tambe t'ei pa nos ora nos ta pasando den difikultatnan. Spiritu Santu tambe t'ei pa nos pa lanta nos ora nos ta kai. Spiritu Santu di Dios tambe ta einan pa nos pa konsolá nos. Amén. I p'esei, mi rumannan, ora nos ta bin akinanan, esaki ta un regalo di Dios. Iglesia, iglesia ta un regalo di Dios pa nos. Amén. I nos ta disfrutá ku nos rumannan. Pero mas grandi ku nos rumannan ta e presensia di Dios kinanan, mi rumannan. Bo por sintié, bo por deleitá. I p'esei nos ta alabá. Ora nos ta bin hasi kulto kinan, nos ta alabá. No ta pasó nos ta bin solamente kinan, ta pasó nos Tata maraviyoso, e presensia di Dios ta kinan ku nos. Amén. So nos ta bai sigui alabá Señor ku alegria. I nos ta bai gradisí Señor paso su presensia ta ku nos. Amén. Mientras nan ta kuminsá, nos ta bisa gloria na Señor. Amén. Nos ta bati nos mannan pa Señor. Oh, sí, Señor, danki pa bo presensia maraviyoso, Señor. Danki, danki, Señor. Oh, Tata maraviyoso, ta nos ki, Señor. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, nos ta eksaltá bo nomber, Señor. Danki pa bo presensia. Danki, Señor Jesús. Paso nos no ta nos so, bo ta ku nos. Kon bunita bo ta, Señor, ta bo palabra, ta bo amor. Kontempl'é awe mainta, bisa Señor. Bo ta, Señor, ta bo poder, ta bo trono. Te salva mi, pa reskatá mi, den momento pa hasi mi liber. Duna bo gloria, gloria, duna bo gloria, gloria, duna bo gloria, gloria, oh Jesus. Duna bo gloria, gloria, duna bo gloria, gloria, duna bo gloria, gloria, oh Jesus. Bunita, bo ta, Señor, ta bo palabra, ta bo amor, kon glorioso, bo ta, Señor, ta bo poder, ta bo krus, me lleva a salvarme, para rescatarme, de momento para hacerme libre. Duna bo gloria, gloria, duna bo gloria, gloria, duna bo gloria, gloria, amo Jesus. Duna bo gloria, gloria, duna bo gloria, gloria, duna bo gloria, gloria, amo Jesus. Ku koló di sumpiña, pa hasi mi rei pa semper. Oh, danki, Señor. Danki, Señor, pa duna nos un lugá asina haltu, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Pa hasi mi rei pa semper. Koló di sumpiña, pa hasi mi rei pa semper. I give you glory, glory. Bisa, Señor. I give you glory, glory. Sí, I Señor. give you glory, glory. Jesus. Nos alabamos, I give you Señor. glory, Nos alabamos glory. gloria y honra y I give you alabanza y glory, adoración, glory. Señor. I Danki, give you Señor. glory, glory, Jesus. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory, Jesus. Gloria na Señor, gloria na Dios. Nos alabamos, Señor, maravioso. Amèn. Sea na ingles, na spañó, na papiamento, pero tur e gloria i alabansa i honra ta pa nos, Señor. Amèn. Si nos no por papia, nos hasi ku nos man. Si nos no tin man, nos hasi ku nos pia. Amèn. Pero ku semper, Señor, wòrdu alabá. Den tur momento, den tur momento, su iglesia mester glorifiká su nòmber. Amèn. Kuantu di nos ta sinti gradesido, Señor? Amèn, berdat? Awe ta un bunita dia, amèn. Gloria na Señor. I awor Dios ta papia ku nos. I nos ta bisa, Señor, nos ke obedesé e palabra. Kuantu di nos ke obedesé e palabra di Señor? Nos mester obedesé e palabra, mi ruman. Pastor, Dios ke bendishoná nos. I ora nos ta obedesé, i ora nos ta risibí tur e bendishon di Dios pa nos bida. Amèn. So nos ta bai pidi, Señor, sea bendishonando nos ku su palabra, usando nos pastor. Amèn. Manera semper ta hasié, pero tambe pa pone den nos kurason obedensia. Tata maravioso. Nos ta gradesido, Señor Jesus. Danki, Señor Jesus, paso nos por alabá bo nòmber, Señor. Pero tambe nos por skucha e palabra, Señor. O Dios, danki pa nos pastor, danki pa su famia, Señor. Danki, Señor, paso Bo a pone, Señor, Bo palabra den su curason, den su mente, Señor. Y awe, Señor, Bo tin un palabra maraviyoso pa cada un di nos, Señor. Nos kier scucha Bo palabra, Señor, pero mas, Señor, nos mester obedece Bo palabra, Señor. Bendiciona nos, Señor, cada dia cu Bo palabra. Bendiciona, Señor, nos pastor, Señor. Danki, Señor, pa Bo tin un alimento spiritual pa nos bida awe, Señor. Danki, Señor Jesus. Amen y amen. Mi ke pidi mi ruman, prome cu mi laga boso cu pastor, pa sea hermano Samuel y Dairon pa nan tuma e ofrenda di Dios. Mi ta laga boso den compañia di pastor. Dios bendiciona boso. Gloria na Dios. Boso por tuma asiento, rumannan. Dios bendiciona cada un di boso. Amén. Dios bendiciona cada un di boso. Bon bini awe mainta na cas di Señor. Cuanto di nos ta contento awe mainta? El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Mi tabata un pecador, ma bai cerca Jesús. Perdí na scur, ma wak su cruz, su amor a na mi luz. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Riba un cruz mi bon Señor su sangre derama. Pa e pober pecador na ken el a salba. Na e cruz, na e cruz, el a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. A vence morto cu poder, na cielo wordo alza. Confia den dje ta mi placer, mi no lo teme mas. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel waste ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel waste ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Y e dia di awe tambe nos ruman Elizabeth pabien e ta haci aña dia di awe nos lo bay haci un oracion p'e nos ruman David Kok tambe ta haci aña dia di awe nos lo bay pidi pa nan amen. Nos ruman Francis da Silva, nos ruman Gregorio, nos ruman Efrain Andrade, cada un di nan e siman aki ta haci aña y nos lo bay pidi Dios su yudansa pa cada un di nan. Amen. Su bendicion, su poder, su gracia y tur bendicion di dje pa cada un di nos rumannan. Amen. Ban cuminsa oracion rumannan. Danki Dios, danki Tata Santo, danki Señor. Danki Dios pa bo bondad, pa bo misericordia, pa bo amor. O Dios, ki oportunidad nos tin, Señor, di tin un Dios asina bon cerca nos, cu ta semper meimei di nos, cu kier mora paden di nos, cu kier yuda nos tur dia, Señor. Mi ta pidi bo pa cada un di nos rumannan, Señor, cu ta haci aña e dia di awe y siman aki, Señor. Nos ruman Elizabeth, Señor, bendiciona e bida di dje, Señor, su caminda, su proyecto, tur cos di dje, Señor. Nos ruman David, Señor, yuda e mucha homber aki, bendiciona su bida, Señor. Guia su caminda, dunele sabiduria, Señor. O Dios, cuida di dje, Tata Santo. Cada un di nos rumannan, nos ruman Gregorio, nos ruman Efrain, Señor, nos ruman Francis, Dios eterno, bendiciona cada un di nan, Señor, su bida, su caminda y tur cos di dje, Señor. Mi ta pidi Bo, Tata Santo, abo ta nos Dios, nos Señor. O Dios maravilloso, semper nos ta confia den Bo, Señor, semper nos confianza, o Dios, ta den un Dios asina grandi, asina maravilloso, Señor. Bendiciona e bida di cada un di nan, Dios eterno, den Bo nomber santo, Jesus. Amén y amén. Gloria na Dios, gloria na Dios, gloria na Dios. Bon rumannan, mi kier invita boso pa lesa Palabra di Dios na buki di Joel, buki di Joel capítulo dos vers bintiocho y buki di Romanonan capítulo cuater vers diesocho. Amén. Amén. Buki di Joel capítulo dos vers bintiocho y tambe buki di Romanonan capítulo cuater vers diesocho nos lo bay lesa palabra di Dios. Amén. Palabra di Dios ta bisa asina. Amén. I lo sosodé despues di esaki ku mi lo ku mi lo ku ku lo mi basha mi spiritu riba henter humanidat, i boso yu hombernan i yu muhénan lo profetisá, boso ansianonan lo soña soñonan, boso hóbennan lo mira Vishonnan. Amen. I e buki di Romanonan capítulo kuater vers diesocho, Palabra di Dios ta bisa asina, Contra tur speransa Abraham a kere, pa e por a bira tata di hopi nashon, di akuerdo ku loke a wordu bisá, asina bo desendensia lo ta. Amén. Gloria na Dios. Boso por tuma asiento, rumannan. E prome ku nos lo bai kuminsá ku e palabra di Dios, mi kier eh, trese un anuncio awe mainta. Rumannan, e aña aki nos iglesia ta kumpli 65 aña di hasi mishon. Amén. 65 aña di hasi mishon. Tende bon, nos tin, nos tin 87 aña kaba siñando palabra di Dios. Pero 65 aña nos iglesia a manda diferente misionero fo'i di Colombia te na diferente paisnan rond di mundo. Esei kier men nos tin 65 aña caba haciendo mision rond di mundo. Y e aña aki nos tin diferente sorto di actividad na Colombia y rond di mundo den celebracion di nos 65 aña di hiba palabra di Dios na diferente paisnan rond di mundu. Pero, den luna di januari, e dianan, si boso por yuda mi ku e e kalender, e promé fin di siman di luna di januari binti 25, Nos tin un konvenshon di nos iglesia na Cali, Colombia, dia tres, kuater i sinku di januari di aña binti 25, promé fin di siman di aña 2025. I e proyekto ta pa kada pais unda nos tin mishon bai pa hiba un representashon di kada un di e paisnan unda nos tin mishon na e konvenshon ei. Amen. Anto mi kier invitá kada ruman ku ta rubiano, rumannan ku kier bai ku nos, e dianan ei nos lo bai ta den konvenshon na Cali, Colombia. Nos lo bai reuní ku mas òf ménos serka di 50,000 hende. Ku nos lo bai reuní den estadio na Cali, Colombia, i tur rumannan rond di mundu nos lo bai ku un representashon. Amen. Anto di Aruba tambe nos kier bai ku un grupo di personanan pa selebrá e fin di siman ei. Nos tin nos konvenshon, diferente sorto di predikadornan lo bai ta den e evento ei. Amen. Anto mi kier laga boso sa pa programá bo tempu, pidi permiso den boso trabou, prepará pa kumpra bo ticket, pero ta importante pa nos por hasi esei. Nos ruman Ana, e lo bai keda pendiente di tuma boso nomber i tur kos pa duna un tiki mas informashon ariba dje. Amen. Amen. Nos ta bai luna di januari pa Cali, Colombia. Amen. Amen. Ok. Mi ta kere ku algun di boso lo bai. Bon rumannan, e luna aki, mane nos ruman Sandra a bisa kaba, nos ta bin ku un tópiko ku ta Spiritu Santu. I nos lo bai papia over di dje, nos lo bai papia di promesa di Spiritu Santu, nos lo bai papia di e obra di Spiritu Santu, nos lo bai papia over di e fruto di Spiritu Santu. Amen. Mi rumannan, nos lo bai papia, si tempu ta yuda nos, over di diferente don ku Spiritu Santu ta duna. Esei ta e tópiko ku nos lo bai siña den e luna aki ku Dios su poder. Amén. I e ta un tópiko, ok, semper tur tópiko ta hopi importante. Luna pasá nos a siña over di e plan di salbashon. Tur kos ku Dios a prepará pa abo i ami nos tin salbashon. I e ta algu asina grandi ku Dios a prepará. Pero tambe e tópiko di Spiritu Santo ta hopi importante. Amén. Pero, mi rumannan, pa nos risibí tur promesa di Dios, pa nos por risibí Dios, den Beibel Dios a duna diferente sorto di promesa pa nos. I tin promesanan pa nos bida, pa nos famia, pa nos bida spiritual. Tambe tin, den Beibel tin promesa material, promesa di bida, promesa di bendishon. Tin diferente sorto di promesa. Pero pa nos risibí e promesanan di Dios, nos mester algo, i e e kos ku nos mester ta fe. Amén. Mi no por risibí algun promesa di Dios si mi no tin konfiansa den dje. Amén. Bo no por risibí un bendishon di Dios si bo no ta konfia den dje. Anto, e promé tópiko ku mi kier trese awe mainta ta o tin ku wak ku fe. Amén. Pa nos por risibí Dios su Spiritu Santu den nos bida, nos mester kere den dje. Amén. Nos mester konfia den dje. Gloria na Dios. Rumannan, tur kos, Absolutamente tur kos den bida kristian ta sustentá riba fe den Dios. Amén. Tur kos ku nos ta hasi ta sustentá riba fe den Dios. Si nos ta. Si nos tin fe den Dios, nos ta risibí pordon. Amén. I nos tin seguridat di nos pordon di pikanan. Pero el a bin dor di fe. Amén. Pa nos haña salbashon, salbashon ta bin dor di fe. Amén. Amén. Pa nos risibí diferente sorto di promesanan, nan a bin serka nos, pero nan ta bin dor di fe. Amén. Si nos kier risibí Spiritu Santu den nos bida, mi ruman, e ta bin dor di fe den Dios. Amén. Si nos no tin fe, nos no por risibí Dios su Spiritu Santu. Mané mi por bisa un kos, mi por bisa na un persona, mi lo bai duna bo mil florin. Pero mi no tin e kinano of mi no lo bai mi no lo bai duna bo awe, pero mi lo bai duna bo mi florin. E persona mester disidí si e ta kere ku mi lo bai duna mil florin of mi no ta duna mil florin. Asina ta ku promesanan di Dios, Dios a a bisa, Mi lo bai duna di mi Spiritu Santu ariba boso, ariba boso yunan, ariba boso bida, i boso lo bai risibí poder di mi. Pero mi ruman, Dios a bisa esei, pero abo i ami nos mester kere. Nos mester konfia den Dios su palabra, nos mester konfia den Dios su promesanan, nos mester sa ku tur kos ku Dios a bisa, Dios a kumpli kuné. Amén. Pero mi ruman, e fe ta hopi importante pa nos por risibí kualkier promesa di Dios den nos bida. Amén. E obhe, tende bon mi rumannan, e obheto di fe berdadero, tende bon, e obheto di fe berdadero ta mas haltu ku nos sentidonan. Esei kier mente ta algo mas leu ku nos sentidonan. Tende bon, fe ta algo mas leu ku nos komprenshon. I esei ta algo importante. Mi rumannan, p'esei e obheto di fe ta esaki ku ta ausente for di nos entendimentu. Kiko mi kier men ku esaki, mi rumannan? Fe ta mas leu ku nos sentidonan. Nos ta bisa, mi por bisa, e esaki ta duru. Dikon mi por bisa ku esaki ta duru? Dikon? Dor ku mi tin un sentido ku ta takto. Den mi man mi tin un sentido ku ta takto i ora mi ta toch e e obheto aki mi ta sinti ku e ta duru. Pero si mi ta toch e obheto aki mi ta sinti ku e ta diferente, bèrdat? Dikon? Mi tin un sentido ku ta laga mi sa esei. Mi ruman, fe ta bai mas leu ku nos sentidonan. Mi no sa si boso por komprondé kiko mi kier men. Mi por wak ku Antoine ta kinan ku nos. Dikon? Dikon mi sa ku Antoine ta kinan ku nos? Pasobra mi por wak Antoine, berdad? Mi ta wak ku e ta kontento, ku e ta hari, ku e ta bisa, Ata mi aki, pastor, mi t'ei kinan. Pero dikon mi sa ku e t'ei kinan ku nos? Dor ku mi, mi, dor di mi wowo mi por wak Antoine. Pero fe ta mas leu ku e vishon ku mi tin. Amén. Esei kier men e fe ta algo mas leu ku mi por wak. Mi no ta wak e bendishon, por ta mi no ta wak e promesa, pero mi ta kere den dje i mi tin seguridat ku e ta bin. Dikon? Pasobra Dios ta esun ku ta bisa mi, Ey, William, ey, iglesia, mi tin promesanan pa boso, pero tende Tende bon, mi rumannan, fe ta mas leu ku sentidonan. Amén. Boso ta komprondé? Fe ta mas leu ku nos entendimentu. Nos por pensa, sí, abo por pensa, ami por pensa, i nos por reflekshoná, pero mi ruman, fe ta mas, hopi mas leu ku nos entendimentu. Dor di esei hopi hende no por kere den Dios, pasobra nan. Tur kos pa nan ta dor di nan por wak, nan por toch, nan por sinti. Pero mi ruman, Dios ta mas leu i hopi mas leu ku nos sentidonan i nos komprenshon di e kosnan. Amen. Amen. Mi rumannan, fe ta un birtud pa kua un ku ta kere den esaki Fe ta un birtud unda nos ta kere den Dios pero nos no por mira Dios. Fe ta un birtud unda nos ta spera promesa di Dios pero nos no ta wak e promesanan ey. Boso ta comprende? Esey kier men mi ta spera algo di Dios pero mi no ta wak e cos ey pero mi tin confiansa. Hopi hende no ta comprende esey, pero abo y ami nos a wak hopi promesanan di Dios cerca nos y no tabata posibel. E cos cu mi ta papiando awe mainta ta cosnan imposibel, pero Dios a haci cu nos. Y nos a ricibi y nos a ricibi e promesanan ey, e milagernan ey dor di fe. Y mi ruman, si un persona kier ricibi Dios su Spiritu Santu, mester tin fe. Mester kere, mester confia den Dios. Dios a papia, mi ta kere. Dios a bisa esey, mi ta confia den dje. Amén. Y mi ruman, awe mainta, mi kier trece e ehempel di vida di un homber, su nomber tabata Abraham. E homber aki, mi ruman, tabata un homber di fe. Y dor di e fe di e homber aki, el a ricibi tur e promesanan di Dios pa su vida. Amén. Tende bon. Y no ta fácil. Mi ruman, no tabata fácil pa Abraham confia den Dios. No, no por, no, mi no kier bisa cu no ta fácil confia den Dios, sino ora Dios ta bisa cosnan mane Dios a bisa Abraham pa haci, no ta fácil. Abraham tabata un homber, tabatin comodidad, tabatin su famia, tabatin su rikesa, terenonan, bestianan pa cu a trece rikesa p'e, e tabatin diferente sorto di comodidad. Pero un dia Dios a bisa Abraham, Bay afó fo'i di bo tera i fo'i di bo famia. Kiko ta e promé pregunta si un persona ta bisa bo, Ey, bai afó fo'i di Aruba i laga bo famia atras? Kual ta e promé pregunta? Na unda mi ta bai? Na unda mi ta bai? E promé pregunta ta, Na unda mi ta bai? I Dios no a bisa esei, Dios a bis'ele, Abraham, laga bo tera, laga bo famia, laga tur kos, i mi lo bai mustra bo unda mi lo bai hiba bo. No ta fácil, pero esei ta fe. Dios a bisa, Abraham a bisa, ok, mi ta kere. I el a sali fo'i di su tera, i el a laga su famia, i el a bai sigui Dios su palabra. Pero fe, do, mi ruman, dor di esei mi ta purba di duna bo splikashon, fe ta mas leu ku nos pensamentu. Fe ta mas leu ku nos sentimentunan. Fe ta mas leu ku nos sentidonan, pasobra mi sentido ta bisa mi, Señor, bo ta hiba mi fo'i di Aruba, ok, na unda mi ta bai? Na unda? Si bo ta bisa mi na unda mi ta bai, mi tin seguridat ku mi lo bai yega na un lugá. Pero si bo no ta bisa mi na unda mi mester bai, mi no por, mi, no ta fácil pa mi. Señor, y anto, y mi vida, y mi, y mi cas, y mi auto, y mi seguridad, y mi confort, y mi, y mi vida tranquil, Señor. Ah, mi ta hiba bo, bo ta kere? Señor, sí, pero, ok, Abraham no a bisa esey. Abraham, Dios a bisa, mi ta bai cune. Esey ta fe. Mi ruman, e fe i tende bon, e promé punto ku mi kier papia awe mainta ta e fuente di e fe di Abraham, e fuente. E fuente di e fe di Abraham, di unda Abraham tabatin fe? Rumannan, e fuente di e fe di Abraham tabata Dios i solamente Dios. Amén. Boso ta komprondé esei? E no a pone su konfiansa den hòmber, ni den plaka, ni den otro kosnan. No, Dios ta bisa, Mi ta konfia den dje. I esei ta algo hopi importante pa nos por risibí promesanan di Dios. Mi ruman, si mi kier risibí un promesa di Dios, si ami kier risibí un bendishon di Dios, mi mester konfia den dje. Amén. Abo i ami nos mester konfia den dje, nos mester tin seguridat den dje. E buki di Romanonan kapítulo kuater bèrs dieshete ta bisa, mi rumannan, Manera ta pará skirbí, Mi a hasi bo tata di hopi nashon. Hm! Un problema grandi pa Abraham. Dios a bisa Abraham, Mi lo bai hasi bo tata di hopi nashon. Pero e problema tabata grandi. Dikon? Abraham tabatin banda di shen aña. El a bira grandi kaba. Di dos, su kasá Sara Tabatin banda di serka di shen aña tambe. Pió ainda, Sara tabata stéril. Bo sa kiko ta stéril? Mi no sa na papiamentu. Ora un hende muhé no por duna yu, no por haña un baby. Esei kier men e situashon tabata difísil. Ey, Dios, bo ta bisa mi, ami lo bai bira tata di hopi hende i mi ta un hende grandi kaba. I kon mi lo bai logra esei si mi kasá ta un señora grandi kaba i e no por trese baby nunka i ta grandi kaba? E problema tabata grandi. Pero mi ruman i mi amigo, esei ta fe. E ta bai mas leu ku e posibilidat ku nos tin dilanti. Amen. Fe ta algo, mi ruman, ku ta mas leu ku posibilidat ku nos tin dilanti. Hey, no! Por ta un hende por bisa, No, no por, imposibel, no por logra, no ta asina. Pero mi ruman i mi amigo, Dios a bisa Abraham, Mi lo bai hasi di boso un, Mi lo bai hasi di bo un tata di un nashon grandi. Amen, amen. Rumannan, esei tabata imposibel, imposibel humanamente. Amen. Pero dor ku Dios a bisa, Abraham a kere. Dios a bisa, Dios a bisa. Mi, mi fuente di fe ta den dje. Mi ta konfia, mi no sa kon el lo bai hasi esei, pero el a bisa, mi ta kere. Amen. Rumannan, esei ta fe. I e fuente di fe di Abraham tabata den Dios. I tende bon, rumannan, ora nos tin un konfiansa den Dios, kere, rumannan, nos lo bai wak Dios su poder meimei di nos. Amen. Mi no sa si boso por konfia o boso por kere, boso por tin e seguridat ei. Pero mi ruman i mi amigo, ora nos ta kere den Dios, nos lo bai wak Dios su poder meimei di nos. Atrobe mi lo bai bisa, si nos ta kere den Dios, nos lo bai wak Dios su poder meimei di nos. Amén. Amén. E buki di Marcos capítulo 11 vers 22 ta bisa nos, Confia den Dios. I Jesús a contesta nan, Tene fe. Atrobe, lesa hunto ku mi, Tene fe den Dios. Tene fe den Dios. Mi ruman i mi amigo, fe, manera mi a bisa, ta bai mas leu ku nos sentidonan, nos konosimentu i tur kos. Hesus a bisa, Tene fe den Dios. Problema ta grandi, ok. No tin solushon, tene fe den Dios. Amén. E buki di Hebreonan, Hebreonan capítulo 11, vers 6, ta bisa, I sin fe, i sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku e ta, i ku e ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Ruman, si abo i ami no tin fe, nos no ta agradá Dios. Pero esnan ku tin fe, Dios lo bai mustra su poder. I tende bon, mi rumannan, hopi di nos i amigonan ku ta, amigonan ku ta akinan ku nos, Hopi di nos a eksperensiá milager di Dios den nos bida. Pero no ta posibel dikon bo a haña sanidat di bo kurpa, dikon bo a haña un milager, dikon bo a haña algu asina grandi. Fe. Pero tende bon, rumannan, fe no ta algo fácil pa duna un splikashon di dje. Ta konfiansa, ta seguridat. Mi ta konfia, mi ta kere, Dios a bisa, mi ta konfia den dje. Amén. Esei ta fe i e fuente di fe di Abraham tabata Dios i solamente Dios. Amén. Cual ta bo, do, unda bo fe ta, mi ruman? Mi kier puntra awe mainta, cual ta e fuente di bo fe? Dokter? Trabao? Placa? Cas? Hubentud? Forsa? Mi kier bisa bo un cos, tur cos ey por bai fo'i di nos bida. Pero si nos fuente di fe ta esun ku a krea tur kos, mi ruman i mi amigo, e ta un fe diferente. Amén. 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 Mi rumannan, Abraham tende bon, tende bon. E a kere den e Dios ku tine poder pa duna bida. Amén. E fe di Abraham no tabata den un homber, no. Abraham a pone su fe den e Dios, tende bon, ku tine poder pa duna bida. El a pone su fe den esun ku por resusitá. Amén. El a pone su fe den esun ku por duna bida bek. El a pone su fe den esun, den Dios, ku por rehubenesé un persona, un bida, un órgano di su kurpa. Mi ruman, Abraham a pone su fe den esun ku por lanta un morto. Amén. I esei ta nos Dios. I su konfiansa tabata den dje. Mi ruman, no ta importá kon imposible e promesa por mustra, Dios por kumpli kua ku ta promesa, pasobra Dios ta omnipotente. Amén. Dios ta todopoderoso. Pa nos Dios no tin niun kos imposibel. Amén. Amén. Mi ruman, Dios a crea tur cos. Y Abraham a pone su confianza den dje. Y Abraham a bisa, no, mi ta pone mi confianza den esun cu por duna vida. Anto si el a bisa mi bin, mi ta bin. Si el a bisa mi hasi, mi ta konfia. Si el a bisa mi, Abraham, sa sal fo'i di bo tera i bo famia, mi ta kana kuné. Si e ta bisa mi, mi lo bai hasi bo tata di un nashon grandi, mi ta konfia den dje. Amén. I mi ruman, su kasá a a keda den estado. Su kasá Sara a keda den estado. Pero Dios a hasi e milager. Pero esei no ta tur kos. Tende bon kiko a sosodé despues di esei. Ora su yu a nase, e tabata un milager. Bo sa kiko ta nifiká pa un hende di shen aña i su kasá banda di ochenta aña i no por trese yunan mas? Nunka nan a haña un beibi, nunka. Pero awor nan tin un beibi. I ora nan tinele i nan ta wak su yu, Kon el a krese, kon el a hunga, kon e ta hari, Tata, tata mi ta kontento, tata m'a bai na mondi i m'a hunga ku bestianan di mondi, m'a subi ariba un palo di fruta, tata mi ta kontento i mi mi ta kere, ami ta tata semper, ora nos ta un tata nos ta wak kon nos yunan ta krese i ora nan ta hari, ora nan ta bin ku un kos, Nos ta, ay wow mi yu, hopi bon i nos ta kontento. Pero, kua ku ta dia Dios a bisa Abraham? Papia, Señor, papia! Mi tin un kos nobo pa bo. Kiko ta, Señor? Tuma bo yu. Sí, Señor, i kiko mi mester hasi? Sakrifika bo yu. Kiko? Sacrifica bo yu. E yu cu bo a bisa mi cu mi lo bai bira tata di un nacion y m'a ricibi e yu tabata imposible, pero awo bo ta bisa mi cu mi mester sacrifica mi yu. Si, Abraham, sacrifica bo yu. Fe, fe ta mas leu cu sentidonan. Si Dios ta bisa esei por ta na un di nos, nos ta tuma nos yu i nos ta bisa, Sorry Dios, pero mi mi ta proteha mi yu di bo. Pero Dios a bisa Abraham, Sacrifica bo yu. Pero bo sa, mi ruman, e fe di Abraham tabata den esun ku a duna bida, ku a dona morto, ku tin poder, ku tin kapasidat. E no a pensa mas, Dios a bisa, mi lo bai obedesé. Mi ta kere, si Dios ta bisa, mi lo bai obedesé e palabra di Dios. Esei ta fe. E ta mas leu ku sentidonan, ku sentimentunan, ku nos pensamentu. Abraham a kere den Dios. Dios a bisa, Mi lo bai obedesé. Mi ruman, no ta komprensibel, pero Dios tabatin un propósito. Dios kier mustra algo Abraham. I mi ruman i mi amigo, esei ta fe i esei ta algo unda nos mester krese tur dia, pasobra hende no ta yega serka Dios dor ku nan no Ta wak mané nan por wak algun kos. Ora nos a yega serka Dios, nos a yega dor di fe. Hopi hende, bo sa kiko ta nifiká pa un persona ku algun biaha papia robes di iglesia di kristiannan di fe i awo e ta kanta ku nos? E no ta fásil. Dikon e kon e por drenta kinana? Bo sa hopi hende ku a bisa algun biaha, No, nunka di mi bida mi kier bira kristian, nunka! Pero despues di un tempu e ta un kristian ku nos. No ta fásil. Tin hende ku a bisa promé morto, promé morto ku kristian, i awor nan ta kanta mihó ku nos. Dikon? Dikon e no ta algo di nos? Dios a papia ku nan i e persona ei a komprondé, Esun ku a yama mi, esun ku a trese mi, esun ku a mustra mi su poder ta mas grandi ku mi, tin poder, tin outoridat, ta doño di tur kos. Amen. Mi rumannan, Abraham a kere den esun ku tin poder pa duna bida. Dor di esei, no, e Dios ku a duna mi mi yu, i awor e ta bisa mi, Sakrifiká bo yu, mi ta kere den dje. Esei ta fe. Fe no ta algo ku ta dentro de dentro de no den nos posibilidatnan, no, fe ta mas leu ku esei. Fe ta mas leu ku esei, mi ruman, i esei ta algo ku hende no por komprondé. I tin hende ku nan ta kere, nan ta konfia den Dios, pero nan no tin un fe pa duna su bida na Dios. Tin hopi hende pafó ku nan ta bisa, Mi ta kere den Dios. Mi sa ku tin un Dios pasobra e kreashon aki un homber no por pone un sol ayariba, e solo ayariba. No. E homber no por krea lamá. No, imposibel. E homber no por krea estreyanan. Imposibel. E e kos bunita di mundu aki e homber no por krea. E homber no por poni dia i anochi, e homber no por krea esei. Mi ta kere ku tin un Dios, pero ora Dios ta bis'ele, Ey, bin kinan na iglesia i duna mi bo bida i kana manera un kristian, persona no por hasi esei. Pasobra nan sa ku tin un Dios, pero no tin un fe ku por surpasá e diferente obstákulonan ku e ta haña. Mi ruman, pero fe ta mas leu ku sentidonan, ku pensamentunan. I esei ta algu ku abo i ami nos mester komprondé si nos kier risibí di Dios su promesanan. Abraham a kere den e Dios ku tabata Kreadó di tur kos. Amén. Mi ruman, Abraham a kere den Dios i su fe tabata asina ku el a bisa, Dios ta esun ku por krea algu fo'i di nada. No tin nada, pero Dios por hasi algu. I si Dios ta bisa mi ku sakrifiká mi yu, mi, mi lo bai hasié. Dikon? Mi sa ku Dios por krea algu fo'i di nada. Amén. Mi ruman, Abraham a kere den Dios, ku Dios por krea órganonan nobo den dje, den su kasá, ku Dios por hasi e milager. I mi ruman, Abraham a risibí di Dios su promesa. Tur esnan ku por kere den Dios i konfia den Dios i tin seguridat den Dios lo bai haña di Dios respuesta. Amén. Esnan ku ta kere, ku ta konfia, ku ku tin seguridat lo bai haña di Dios promesa, pero nos mester konfia den dje. Mi rumannan, e buki di Mateo kapitulo diesnuebe bers bintiseis. Ta bisa pa hende ta imposibel hopi kos. Amen. Ban lesa hunto ku mi please. I Jesus a keda wak nan i a bisa nan, Serka hende esaki ta kiko? Serka hende esaki ta imposibel. Mas serka Dios tur kos ta kiko? Posibel. Mas serka Dios tur kos ta posibel. Ruman, amigo ku ta akinan, tin kosnan den nos bida serka un homber ta imposibel, pero abo i ami nos a eksperensiá ku serka Dios Hopi kosnan imposibel a bira posibel pa nos. Dikon? Pa homber ta imposibel, pero serka Dios, ora nos ta pone nos konfiansa den dje, nos a wak ku e kosnan imposibel a bira posibel. Amen. Amen. Boso por bisa amen. Hopi di nos tin diferente sorto di testimonio. Pero atrobe mi kier konta un tiki over di di hopi testimonio di mi bida. I mane ora mane mi ta mi ta pastor i m'a papia ku hopi hende i m'a wak kon Dios a traha. Pero ruman, dokter a bisa un dia ora mi tabatin dieseis aña, El a bisa na mi tata i mi mama, William lo bai muri. Tin tres dia di bida. E ultimo dia, dokter a bisa, Bin i keda kuné pasobra mañan e no tei mas. Mi ruman, esei tabata normal. E resultado di diferente tèstnan ku dòkter a hasi ariba mi kurpa. El a wak ku tur kos tabata malo paden di mi. E no por hasi mas. Pero. Pero fe ta algo diferente. Mi tata bisa, Dokter, mi no lo bai serka mi yu. Awe anochi mi tin un Dios. Tur kos ta e pa e homber ta imposibel, pa Dios tur kos ta posibel. Mi lo bai papia kuné. Mi ruman, mi tata no a bai na hospital. I e no ta normal, no ta normal si dokter ta yama bo of ta yama mi, por ta abo i ami nos ta bisa ok mi yu ta muri, esei ta dokter, dokter ta un homber prepará den kampo di science i diferente sorto di medisina, no e ta bisa esei, pero mi tata bisa mi no ta bai. E ta fe. E ta fe. E no a bai. El a laga anochi a pasa i otro mañan el a bai. El a bai i ora el a yega mi tabata basta malu. Mi tabata mi kurpa tabatin hopi tempu den hospital i dokter a a bin serka mi a puntra mi, Kon bo ta sinti? I mi a bisa, Mi ta sinti bon. Mi tin hamber. Atardi el a yega i dokter a puntra mi atrobe, William, kon bo ta sinti? Mi a bis'el, Dokter, mi no ta sinti nada, mi tin hamber. I dokter a bisa, Pero bo no ta sinti? No. I dokter a bisa e persona, e nurse, e persona ku tabata einan, el a bisa, Trese un pida di pan i un i un tiki di di nos ta yam'el aguapanela ku lechi, asina nos ta yam'el. I e dok i e e nurse a trese mi esei, i m'a bebe i m'a komi e pida di pan. I e dokter a a toch mi bariga i el a puntra mi, William, kiko bo ta sinti? Mi no ta sinti nada. Mi tin hamber. Pero dikon? E no tin un esplikashon. Dokter mes a bisa, pero mi no ta komprondé. Ayer anochi William mester muri. Esaki no ta posibel. Tur kos a bisa nos ku tur kos, tur organonan di William tabata pudrí kaba, tabata destruí kaba, ta kaba no tabata funshoná mas. Kiko a sosodé, mi ruman i mi amigo? Un milager a sosodé, pero fo'i di unda el a bin? El a bin dor di fe. Dor di fe den nos Señor Jesucristo. Mi ruman, esei ta algo si abo i ami kier wak Dios su poder, nos mester tin fe. Pero normalmente nos no ta hopi, nos no ta hende di hopi fe. Hopi biaha semper nos ta dor di nos posibilidadnan. Si Dios ta yama un persona, un mucha homber i ta bis'el, Dedica bo bida pa sirbi den mi caminda, normalmente un persona no ta facil pa laga un trabao unda e ta bon pa dedica pa sirbi Dios. Un pastor di nos na Colombia el a bisa mi, Ey, nos tabatin un, un, un ruman di iglesia, un profesional den su campo, y el a, el a haña de pago di su trabao banda di 5000 dólar pa luna. 5000 dólar na Colombia ta basta placa. E ta bon placa. Pero el a sinti ku Dios a yama su bida pa sirbi Dios den su kaminda. I bo sa kiko tabata e kambio di salario? El a risibí banda di 5000 dólar pa luna den su trabao. I pa bira un pastor, e lo bai risibí 600 dólar pa luna. Bo ta komprondé esei? No. Duna mi un splikashon pa e situashon ei. No ta fásil. Kon bo por laga 5000 dólar pa risibí 600 dólar? I m'a puntra e pastor, i kon e ruman ei ta awo? Kontento. Felis. E persona ei no tabata malo di su cabes, tabata un profesional. E tabata alguien cu un posicion importante. Pero dicon, mi ruman, fe ta algo diferente. Fe ta mas leu ku posibilidatnan den nos bida. Fe ta mas leu ku e kosnan ku nos tin den nos man. I esei ta algo ku tende bon serka homber e ta imposibel. No, mi no ta kambia 5000 dólar pa 600 dólar, imposibel. Pero serka Dios, kiko ta? Ta posibel. Serka homber William mester muri, pero serka Dios William mester keda con bida. Dikon? E lo bai bira misionero na Aruba un dia. E lo bai siña Dios su palabra na Aruba. Mi tin un propósito kuné. Serka homber tabata imposibel, serka Dios ta otro kos. Mi ruman i mi amigo, serka komber hopi kos ta imposibel, pero serka Dios hopi kos ta posibel, aleluya. Muchanan, serka nos hopi kos ta imposibel, pero serka Dios hopi kos ta posibel. Rumana, Spiritu Santu serka nos imposibel, pero serka Dios Spiritu Santu ta posibel. Amén. Imposibel hopi kos serka nos, pero den Dios. Bo ta komprondé un homber mané nos algun biaha a hasi orashon pa un persona ku tabata malo, dokter a bisa ta malo, i ora bo ta hasi un orashon p'e, el a lanta fo'i di su kama. Bo ta komprondé esei? Esei no tin esplikashon. Pero kiko ta serka nos? Imposibel. Pero serka Dios tur kos ta posibel. Dikon? Ban lesa kunto ku mi please e buki di Lukas kapitulo un bers 37. Lucas capítulo 1, vers 37. Rumannan, cerca nos, imposibel, pero cerca Dios. Lucas capítulo 1, vers 37. Palabra di Dios ta bisa, pasobra pa Dios, Pa Dios kiko mi rumannan tur kos ta? Bisa atrobe, pasobra serka Dios tur kos ta kiko? Rumannan, pasobra pa Dios, wow, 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 pa Dios nada lo no ta imposibel. Bo por kere esei? E ta mustra bunita ora nos ta lesele, pero ora bo tin un problema, bo ta kere den dje. Ora bo ta sinti un situacion dificil cu ta rondona bo bida, un problema, un dolor, un tristeza, un soledad, e ta lesa bunita, e ta mustra bunita, Pero bo por konfia den dje ora bo ta biba un problema asina grandi. Mi ruman, serka nos tur kos ta imposibel, pero serka Dios tur kos ta posibel. Aleluya! Pasobra pa Dios nada lo no ta imposibel. Nada. Pa Dios no tin nada imposibel, mi ruman. Nada. Aleluya! Aleluya! No tin nada imposibel pa Dios. Mi kier laga te kinan, e tempu ta bai asina lige. Pero mi ruman, nos mester tin fe den Dios. Si nos kier wak Dios su promesanan, si bo kier wak Dios hasi milager, Si bo kier ricibi di Dios su Spiritu Santu, bo mester confia den dje. Si Bijbel ta bisa, Esun cu ta toch, mi ta habri porta, bo mester kere. Si Dios ta bisa bo haci oracion y mi lo bay duna bo respuesta, bo mester haci oracion. Si Dios ta bisa bo duna mi bo bida, confia, dunele bo bida. E problema ta ku mi kier wak Dios su milagernan pero mi kier sigui normal. Mi kier sigui normal. No, mi kier sirbi Dios pero mi no kier sacrifica ni un cos. Esey no ta fe. Fe ta mas leu ku pensamentunan, ku sentidonan, ku kosnan normal. Ey, si mi no ta wak mi yu ku e ta kanando bo, mi no ta kere ku e ta kana. Pero si Dios ta bisa bo, mi lo bai yuda bo, konfia den dje. Amén. Ten, tene seguridad den dje. Si Dios ta bisa bo, mi lo bai duna bo respuesta, konfia den dje. Pero tende bon, Abraham a kere den Dios i solamente den Dios. Algun biaha mi a wak, tristo, no tristo, pero un ruman tabatin un situacion dificil y mi a bisa, confia den Dios. Y despues di un tempo mi a mi a haña mi a haña sa cu el a bay cerca un persona cu ta lesa man. Esei ta e situashon di hende. Hende no ta konfia den Dios. Hende ta konfia pero nan kier wak di biaha. Si Dios ta bisa konfia, nan kier wak algo pa por konfia. I Dios ta bisa no konfia aunke no por wak niun kos. Tene seguridat Ku mi lo bai traha den bo bida, pero no pidi mi pa mustra bo. Asina ta funshoná kosnan di rason i lógika, pero ku mi ta diferente. Ku Dios tur kos ta diferente. Bo ta. Beibel ta bisa, Esnan ku kier salba su bida, lo bai pèrdè su bida. I esnan ku ta perde su bida, lo bai lo bai salba su bida. Esei no ta normal pa hende. Dios a bisa, Tende bon, kiko ta nifiká esei? Ora bo ta entregá bo bida na Dios, bo ta perde bo bida pa mundu. I normalmente hende ta bisa bo, Of, bo a muri pa mundu. No. Bo tabata asina, asina, i Dios a bisa, Esun ku kier salba su bida ku mundu, lo bai perde su bida ku mi. Pero esun ku ta perde su bida ku mundu, lo bai salba su bida ku mi. I mi ruman, hopi hende no ta komprondé, pero esnan ku ta kere den Dios i ta konfia den Dios, e ta bisa, Ok, si Dios ta bisa ku mi, si mi ta muri pa mundu i kosnan di mundu, mi lo bai salba mi bida kuné, anto mi ta kere den Dios i mi ta konfia den Dios, mi lo bai muri pa mundu. Mi rumannan, asina ta fe. Fe ta algo diferente na diferente posibilidatnan ku nos tin. Amén. Fe ta diferente. Fe ta rondona bo vida di confianza, di seguridad, di paz, aunke bo no tin den e momento ey nada cu bo por wak cu por trece bo un esperanza. Abraham a kere den Dios den esperanza contra esperanza. Bo sa kiko ta nifiká konfia den Dios den esperansa kontra esperansa? Ora ora bo ta konfia den Dios i dokter ta bisa bo, bo lo bai pèrdè tur kos. Dokter o òf un persona, bo ta malo kaba, bo tin un problema, no tin speransa, pero e persona ei ta bisa, pero mi tin un Dios asina grandi. I bo ta bisa mi mi no por, pero mi sa ku mi por. Esei ta fe. Bo ta bisa mi ku mi no tin speransa, pero mi tin un Dios asina grandi i mi tin seguridat ku mi si tin speransa. Esei ta fe. Speransa kontra speransa. No tin dokter, hende ta bisa bo no por, pero e persona ta bisa mi por. Mi sa di di cristiannan cu nan a bay cerca dokter y dokter a bisa no tin speransa y e cristian ta bisa dokter mi tin speransa. No tin solucion y e cristian ta bisa dokter mi tin. Tin solushon. Dios ta akinan ku mi i pa mi ruman. I despues di un tempu e persona ei, e dokter ta wak kon Dios a hasi e milager. No tin esplikashon, pero e ta bin dor di fe. Mi ruman i mi amigo, nos kier risibí di Dios su promesanan, nos mester tin fe. Bo kier risibí di Dios su Espíritu Santo? Konfia den dje. Dios a bisa ku Dios lo bai duna di su Espíritu Santo. Konfia den dje. Ban lanta para, ruman. Si Dios ta bisa bo duna mi bo bida, fe ta ora bo ta kana patras di dje. Fe ta laga duna mi vida na Dios, aunke mi ta perde kosnan serka mi. Fe ta ora mi ta konfia den Dios ounke mi no tin speransa. Fe ta ora mi ta bai pero mi tin konfiansa ku Dios ta dilanti di mi, ounke tur kos ta kana kontra mi. Mi ruman, si mi por midi bo fe, si mi taba, si, ban bisa, si mi, si mi por haña un, un aparato pa midi bo fe, di un te ku dies, unda bo fe ta? Un, dos, Tres, kuater, unda bo fe ta? Pasobra hopi biaha nos no ta bai mas leu di nos posibilidat. Hopi biaha nos no ta konfia mas ayá di e kosnan ku nos por wak. Hopi biaha nos no por konfia i nos no tin speransa si nos no ta wak algo dilanti. Pero fe ta mas leu ku e kosnan ku nos por wak. Ban bisa Dios, Señor, yuda mi pa mi por krese den fe. Bisa, Señor, yuda mi pa mi por krese den fe. Si bo ta yama mi, mi lo bai obedesé. Si bo ta bisa mi ku tin speransa, mi ta konfia. Si bo ta pidi mi, mi ta konfia. Si bo ta bisa mi laga tur kos den mi man, mi lo bai laga tur kos den bo man. Sera bo wowo, ruman. Esei ta fe. I Dios kier haña personanan di fe, cristianan di fe. Bo kier wak Dios su milager cerca bo? Confia den dje. Poni bo bida den su man. No tin posibilidad den mundu, ok, pero Dios tin posibilidad. Ban haci oracion aki, Tata Santo. Pa nos hopi kos ta imposibel. Pa mi hopi kos ta imposibel. Ma serka bo, Señor, e kosnan imposibel por bira posibel. Yuda mi pa mi por konfia, yuda mi pa mi por tin fe. Yuda kada un di mi rumannan, Señor, pa nan por risibí Spiritu Santo, pa nan por risibí e promesanan ku Bo tin pa nan. Yuda kada un di mi rumannan, Señor, pa nan por brasa e promesanan, aunke no tin ele awo. Por ta nos no tin ele awo, pero nos mester brasa e promesanan di Dios. Señor, awe mainta mi kier brasa e promesanan ku Bo tin pa mi, aunke mi no ta wak, aunke mi no e situacion ta dificil, aunke e problemanan ta bin, Señor, pero mi ta brasa e respuesta, e promesa, e speransa, pasobra Dios tin tur e control y pa Dios ni un cos ta imposibel. Yuda cada un di mi rumannan, Señor, pa brasa e speransa, pa tin confiansa, pa tin e Dios solucion pa wak, por ta no, no por wak. wak ku su wowo físiko, pero ku su wowo spiritual nan por wak. Oh, e problema ta grandi, pero mas grandi ta e Dios ku ta ku mi. Oh Dios, yuda nos, Señor. Bendiciona nos awe mainta, Tata Santo, den bo nomber santo Jesus. Amén. Cu mi corazon mi a confia den mi Dios. E ta bo amigo. E ta mi amigo, mi consehero y mi paz. Muchanan keda cu Dios. Y mi sa cu e ta stima mi y cu nunca e lo bandona mi. Mi por sosega Cana cu Dios. Den amor di mi Por ta bo ta Dios. pensa no. Meskos ku e solo ku ta bria tur mainta. Meskos Tene ku fe. estrellanan ku ta bria henter anochi. Meskos ku e flornan ku ta floresé. Dios. Nunka lo mi ta mi so. E ta fiel. E ta fiel. Oh, Mi Dios ta fiel. fiel. Nos Dios ta fiel. fiel. I no tin kambio den su amor. Aleluya. Mi Dios ta fiel. Mi kurason por ta trankil. Dios. Mi Dios ta fiel. I lo mi sigui proklamá. Yuda mi, Señor, yuda mi. Mi alma, Señor, mi Dios ta fiel. Señor, yuda mi. Mi Dios ta fiel. Yuda kada un di mi rumannan, Señor. Su amor. Mi Dios ta fiel. Mi kurason por ta trankil. Hey, Dios ta fiel. Dios ta fiel. Rumannan, Dios ta fiel. Sigui proklamá. Mi alma, Señor, mi Dios ta fiel. Nos Dios ta fiel. Sí, I nos Señor. lo sigui proklamá. Dios ta fiel. Nos Dios ta fiel. Mi kurason por ta trankil. Ki bunita, Nos ruman. Dios ta fiel. Nos Dios ta I nos fiel. lo sigui proklamá. Ku henter nos alma. Señor, nos Dios ta fiel. Dios ta fiel. Ku henter nos alma. Señor, nos Dios ta fiel. Dios ta fiel. Aleluya. Mi alma. Aleluya. Dios ta fiel. Aleluya. Mi ruman, Señor, nos Dios ta fiel.